Wel, mae'r bil Darlwriaeth Cymru'n bwysig oherwydd mae o'n hybu argeilydd cyfreithiau Cymreig o fewn Cymru ac yn hybu y defnydd o'r Gymraeg pan fod rwy'n yn ystyried cyfreithiau Cymreig. Wel, mae yna nifer o heriau. Yn gyntaf, mae gennym ni sefyllfa lle mae yna gyfreithiau sydd yn bodoli yng Nghymru a Lloegr sydd yn gweinyddu achosion yng Nghymru. Mae gennym ni hefyd sefyllfa lle mae yna gyfreithiau sydd yn unigryw i Gymru. Felly mae'n anodd iawn i ymarferwyr ac yn anodd iawn i unigolion a barnwyr a bargyfreithwyr fod yn gwybod yn union pa gyfraith sydd yn gymwys i Gymru, pa ddeddf sydd yn ddeddf yn Nghymru a ddim yn Lloegr efallai. A hefyd mae gennym ni sefyllfa lle mae yna ddeddfau mewn gwahanol wefannau. Felly mae gennych chi wefan y cynulliad sydd yn cynnwys rhai deddfau, mae gennych chi wefan HMRCS ac ati sydd yn cynnwys deddfau eraill. Mae'n anodd iawn i unigolyn fod yn gwybod yn union lle mae canfod ydy deddf sydd yn gymwys yng Nghymru. Mor belled yma'r iaith Gymraeg yn y cwestiwn. Yn amlwg, mae gennym ni sefyllfa lle mae gennych chi ddeddf falle sydd yn y Saesneg a hefyd yn y Gymraeg. A wedyn, pan mae gennych chi ddeddf mewn dwy iaith, mae'n ei gwestiwn wastad yn codi ynghylch sut mae rhywun yn dehongli y deddf. Pa iaith sydd yn goroesi oes anghysondeb rhwng y ddwy iaith ac ati. Felly, be mae rhywun yn obeithio fydd yn digwydd hefo'r ddeddf yma ydy fydd bob dim yn dod at ei gilydd yn daclus ac fydd yna lai o amwysedd ynghylch cyfreithiau sydd yma yng Nghymru.